tshiab. Ntawm no kuv yog Kab Zoo Hawj, uas yog peb Hmoob Oklahoma tus ntxhais nkauj ntsuab xyoo 2013. Kuv zoo siab heev uas kuv tseem tau tuaj pom thiab tuaj ntsib peb tsev neeg Hmoob ib suab dua. Zoo li ib ntsais muag xwb ua cas ib lub xyoo twb puag ncig rov los txog lawm tiag. Es hnub no kuv tau los tim ntsej tim muag tam peb Hmoob Oklahoma tus ntxhais nkauj ntsuab ua zaum kawg lawm xwb. Tshwj xeeb tshaj plaws kuv thov hawm txog peb txiv nais phoo Vaj Pov. Txawm nws tau tso peb sawv daws tseg lawm los nws tus ntsuj tus plig tseem nyob nrog nraim peb sawv daws. Thiab kuv thov hawm txog cov thawj nom thawj tswv, cov coj noj coj ua, tus thawj tseej ntawm lub koom haum Hmoob tsiab peb caug, nrog rau cov tub khiav dej num. Tsis tag li ntawd xwb, kuv thov ua tsaug rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus uas nej sawv daws tseem tau tso nej tej qav tej num tseg es tuaj koom peb Hmoob lub tsiab peb caug rau lub xyoo no. Kuv thov siv lub sij hawm no los ua tsaug rau kuv tus sponsor uas yog Pov Hawj, tus tswv nyob rau hauv lub lab ham hu ua Thai Village Cuisine. Kuv thov ua koj tsaug uas koj tseem pab xa kuv tuaj xeem ntxhais nkauj ntsuab rau lub xyoo tas los. Koj tau muab nyiaj muab txiaj thiab muab lub siab dawb siab zoo los txhawb nqa kuv, es kuv ua koj tsaug ntau. Thiab kuv thov ua tsaug rau kuv niam, kuv txiv, kuv tsev neeg, tag nrho cov txheeb ze txhua leej txhua tus thiab cov phooj ywg uas nej sawv daws tseem muaj lub siab dawb siab zoo los txhawb nqa kuv, kuv thiaj li ua tau kuv cov dej num tiav rau lub xyoo no. Thiab kuv thov ua tsaug rau peb Hmoob Oklahoma lub koom haum Hmong American Association thiab cov tub khiav dej num rau nej txoj kev hlub, txoj kev sib hlub, sib pab thiab sib hwm, es peb Hmoob Oklahoma thiaj li tau noj peb caug nrog luag lwm lub haiv neeg. Ntxiv no mus kuv thov siv lub sij hawm no los thuav kuv cov dej num rau peb haiv neeg Hmoob los saib uas kuv tau ua tiav rau lub xyoo no. Ib, kuv tau koom tes nrog lub koom haum tub ntxhais hluas Hmong American Association uas kuv tau mus pab lawv, txhawb siab rau lawv, thiab kuv tau mus thuav kuv tej txuj ci thiab piav txog ntawm peb Hmoob kab li kev cai rau peb cov tub ntxhais hluas txhua leej txhua tus. Tsis tag li ntawd kuv tau koom tes nrog pab tub ntxhais hluas nyob rau hauv lub tsev kawm ntawv qib siab hu ua Rogers State University. Kuv tau mus txhawb lawv lub dag lub zog mus nthuav txog peb Hmoob tej txuj ci rau lawv hnub uas lawv yuav nthuav txog peb Hmoob kab li kev cai rau Askiv, rau Amelikas tau saib thiab tau pom hais tias peb Hmoob yog leej twg. Tsis tag li ntawd kuv tau koom Hmoob Paj lub noj tsiab rau lub xyoo tas los. Thiab kuv tau mus koom Hmoob Muas thaum lawv tau noj tsiab rau lub xyoo tas los thiab. Tsis tag li ntawd kuv tau mus koom peb pab tub ntxhais hluas uas hu ua Tulsa Collaboration uas sau thiab hu zaj nkauj hu ua Peb Hmoob lub kua muag. Tsis tag li ntawd kuv tau koom tes nrog ib lub koom haum nyob rau hauv California hu ua Hmong National Grave Desecration. Kuv tau pab lawv lub koom haum nrhiav nyiaj txiag thiab los thov peb Hmoob kom lawv lub npe rau ib daim ntawv thov lus tso cai lossis ib daim petition. Tsis tag li ntawd kuv tau koom tes nrog 18 xeem nyob rau hauv Southwest Arkansas mus pab lawv nrhiav dej num, thiab kuv tau mus ua hauj lwm rau koom haum thaum peb nco txog peb nais phoo Vaj Pov. Thiab kuv tau nrog koom haum koom tes los ua peb Tulsa lub tournament. Tsis tag li ntawd xwb, kuv tau no koom tes nrog pab organization hu ua H&D, nws pab peb cov Hmoob nyob rau hauv no cov zos uas lawv tu qaib tu turkey kom peb Hmoob txhob txom nyem. Tsis tag li ntawd xwb, kuv tau mus koom ib lub koob tsheej uas rau cov tub ntxhais hluas uas tau tiav no qib siab es tau mus hais lus txhawb zog thiab mus hais txog peb niam peb txiv lub txiaj ntsig nws loj thiab dav npaum li cas. Tsis tag li no, kuv tom qab uas kuv tau txais lub meej mom ntxhais nkauj ntsuab, kuv mam li paub hais tias lub meej mom ntawm ib tug ntxhais nkauj ntsuab nws tsis yooj yim, nws yog ib teg dej num uas tseem ceeb heev. Kuv yuav khaws cia thiab khaws nraim txoj kev uas los ua peb Hmoob Oklahoma tus ntxhais nkauj ntsuab mus ib txhiab ib txhis. Ntxiv mus, kuv thov hais ob peb lo lus rau cov ntxhais uas tuaj xeem ntxhais nkauj ntsuab rau lub xyoo no. Kuv zoo siab kawg nkaus uas lawv tseem muaj lub rab peev xwm tuaj xeem peb Hmoob Oklahoma tus ntxhais nkauj ntsuab thiab, kom peb Hmoob tau pom thiab tau paub hais tias peb Hmoob cov ntxhais yeej muaj peev xwm li cov me tub thiab. Tsis tag li ntawd, kuv thov kom lawv paub hais tias lawv sawv daws puav leej zoo nkauj tag nrho, lawv sawv daws yeej muaj peev xwm thiab yeej thuav lawv tej txuj ci zoo kawg nkaus. Txawm tus yeej los thov kom tus yeej txhob hnov qab txog cov uas tsis muaj txoj hmoo los ua peb tus ntxhais nkauj ntsuab. Thov kom lawv sawv daws tsuas muaj kev phooj kev ywg, es kom lawv sawv daws txhob no tso lawv tej kev phooj kev ywg rov qab rau no txoj kev sib tw no kom lawv mus no ua phooj kev ywg kom mus kom ntev. Kuv zoo siab heev uas kuv tseem tau muaj txoj hmoo los raug xaiv los ua peb Hmoob Oklahoma tus ntxhais nkauj ntsuab. Kawg no, xyoo los tas xyoo tshiab tawm tuaj, kuv thov kom peb Hmoob tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Thov kom peb ib tsoom Hmoob cov kev phem kev tsis zoo poob thiab xaus rau lub xyoo los mus, es xyoo tshiab no thov kom ib tsoom Hmoob sawv daws tau noj qab thiab noj tshiab, kom peb Hmoob lub npe tsuas muaj koob muaj npe mus lawm yav tom ntej xwb nawb mog. Kuv cov lus tsuas muaj li no xwb, nyob zoo xyoo tshiab 2013, ua tsaug ntau.